Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiarisimasatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Tasiilami Paamiuni Illoqqortoormiunilu innuttaasut najukkani ataatsimiititalianut qinerseqqammerput. Qinigaasullu ilagaat Tasiilamiit 70-inik ukiulik Pia Krøgh Christensen aamma Paamiut sinnerlugit qinigaasoq 73-inik ukiulik Frederik Petersen. Illoqarfimminilu pitsanngorsaaffiginiarneqarsinnaasut sulissutigerusuppaat. Takorlooruminartorujussuusoq lokaludvalg pilersereerussigit. Illoqqortoormiuni innuttaasut sisamanngormat qinersipput. Tamannali pitinnagu Paamiuni Tasiilamilu najukkani ataatsimiititalianut marlunngormat qinersipput. Illoqarfinni tamani immikkut tallimat qinigaapput. Taakkulu ilagaat 70-inik ukiulik Pia Krøgh Christensen. Uangaanna isumakka alerusunngilakka. Taakkua tallimat qinigaaqatikka isumaat tusaarusuttugut suleqaliigimaarpakka. Tasiilami piareersarfimmi atuartup inuusuttut sullikkusuppai. Sassarpunga lokalrådimut inuusuttut saappissaralerniassammata inuusuttoqaliminni asuli oqaasissanik uninngalinernani. Qinigaasuni utoqqaanersaq tassaavoq 73-inik ukiulik Frederik Petersen. Taassuma Paamiuni innuttaasut sinnerlugit qinigaavoq. Sulissutigerusuppakka illoqarfitsinni maani ajornartorsiutitut soorunami isigisakka. Najukkami ataatsimiititaliaq sumiiffinni najugaqartut peqatigiiffiit kommunimilu politikkikkut suliaqartut oqartussaasullu akornanni suleqatigiinnermut nukittorsaataassaaq. Kiisalu sumiiffinni inuiaqatigiit timitaliisarnikkut kulturikkut oqartussaaqataanermillu periarfissaasa naleqartitaasalu ineriartortinneqarnissaat ataavartinneqarnissaallu periarfississavaat. Paamiunilu ilaatigut kalaaliminerniarfiup nutarterneqarnissaa sulissutigineqarusuppoq. Iserlugu naleqqukkunnaavinnikuuvoq pissataat immaqa taarsertariaqalerlutik. Taava pingaarnerutillugu silataa aasamik pujoralattartorujussuuvoq anerlersallugulu qikineqarsinnaallutik pujoralaq sumut ingerlasoq. Taassuma asfalternissaa pingaartippara sulissutigerussullugu. Najukkani ataatsimiititaliani ilaasortat sulinerminnik aallartitsinnginneranni inatsit naapertorlugu kommunalbestyrelsimit akuerineqaqqaassapput. Tamannalu aqagu marlunngornermi pissasoq pilersaarutaavoq. Ivertinneqariarunillu Tasiilami suut sulissutigissanerlugit Pia Krøgh Christensenip nalunngereerpaa. Pilersortarpilaarnissaq peqquliittugut tamaava Tasiilamut koncertikkiartoqarnerarpoq aamma festivalertoqarnerarpoq inuusuttut ammattaakkaajunni pilersornermi soquliilaqartinni pilersorpissaqanngitsoq suisarpissaqanngitsoq taava taanna ankaamik sulissutigerusuppara. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup. Najukkani ataatsimiititaliani ilaasortanngortut kommunalbestyrelsimit qanoq tusaaniarneqartigissappat? Periarfissat arlaqarput, siullermik oqaatigissavara toqqaannartumik ataatsimiititanut kommunalbestyrelsip ataatsimiititaanut ataavartunut oqaluuserisassanngortitsisinnaapput. Taamaalillutik isumaqarpunga sunniuteqaqataasinnaanissaq pitsaasumik aqqutissiuunneqartoq. Taanna sunniuteqaqataasinnaanissaq. Qanoq, tassami oqarputit, sunnersuuteqarsinnaasut. Ataatsimiinnernini peqataasinnaassappat? Aalajangeeqataasinnaassappat? Aalajangeeqataasinnaanngillat, kisianni tunngavilersorluakkanik oqaluuserisassanngortitsisinnaapput. Taamaalilluta uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaasugut ikiussavaatigut sapinngisamik pitsaanerpaamik tunngavissaqarlutalu aalajangiisinnaanngussagatta suli pitsaanerusumik ilaas kommunerput isorartoqigami sumiiffinni ataasiakkaani susoqarpiarnersoq ilaatigut arajutsisoortaratigu. Aamma taassuma saniatigut aningaasaliissutinik aalajangersimasunik taakkununnga illuartitsinikuuvugut taamaalillutik illoqarfimmi assigiinngitsutigut pikialaartitsinissamut suliniuteqarnissamut aamma aningaasaliissutip taakkua aquttussaassavaat. Taamaalilluni isumaqarpunga illoqarfinni taakkunani inuunerup suli nuannernerulersinnissaanut taakkua peqataakutsuussapput. Illoqqortoormiuni ilaatigut kissaatigaat timersortarfiliornissaq, Paamiuni ilaatigut kissaatigineqarpoq kalaaliminerniarfiup nutarterneqarnissaa. Ila aningaasarpassuit tassani pineqassapput, qanoq kissaatigineqartut kommunalbestyrelsip nammineerluni suliarisinnaannginnamiuk? Tassa kommunerujussuarput isorartoorujussuuvoq, aamma kommunerujussuanngornitsinni malugaarput, oqartussaaqataaneq qanoq sanngilliallasimatigisoq illoqarfitsinni. Taannalu illuatungilerniarlugu najukkami oqartussaaqataanerup nukittorsarnissaa ilungersuussimavarput aallullugulu massakkut piviusunngoraluttuarnerani nuannaartorujussuuvunga uanga. Tassa qinigaasut aqagu kommunalbestyrelsiminngaanniit akuerineqassapput. Taava qaqugu sulinerat aallartissava? Tassa Ileqqoreqqussat akuerigarput tunngavigalugu akuersinitsinninngaanniit sapaatip akunneri pingasut qaangiutinnginnerani inissititerlutik ataatsimiissapput. Taamaalillutik kattornannguaq sulillutik aallartissapput. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanarlu. Aappaagu 2016-imi Kalaallit Nunaat Arctic Winter Gamesimik aaqqissuisuulerpat timersortartut, kulturilerisut allallu immikkut qaaqqusat 2000-inik ikinnerunngitsut peqqissutsikkut ajutoortoqassagaluarpalluunniit upalungaarsimaffiginissaat Dronning Ingridip napparsimavissuani qitiusumik peqqissutsimik qullersaqarfiata isumagissagaa isumaqatigiissutigalugu atsioqatigiissutigineqarpoq. Isumaqatigiissuteqarneq timersortartut angajoqqaat sungiusaasullu toqqissisimanarisagaat Arctic Winter Gamesip generalmanageriata Malene Abelsen nalunaaruteqarnermini oqaatigaa. Aningaasaateqarfik Nunafonden nutaamik siulersuisortaarpoq siulittaasunngorluni Inatsisartuni ilaasortaq Nikolaj Jeremiassen Siumut. Aningaasaateqarfiup katillugit 9,3 millioner koruunit qinnuteqaatinut assigiinngitsunut akuersissutaajumaartussatut aalajangiunneqarpoq. Taassumalu saniatigut patajaallisaanermut 2 millioner koruunit illikartinneqarlutik, siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen nalunaaruteqarluni allappoq. Itloqortoormiuni angut 27-nik ukiulik toqungasoq tallimanngormat 23. januar nassaarineqarpoq. Itloqortoormiuni politiit tallimanngormat unnukkut nalunaaqutaq aqqaninngulersoq kalerrinneqarput. Misissuineragallartup tullu takutippaa savimmik kapineqarluni toqutaasimasoq. Angut 27-nik ukiulik angummi illuani savimmik kapineqarsimavoq. Angullu sanilerisaminut ikiortissarsiorsimavoq, tassanilu politiit kalerrinneqarput. Politiillu apuummata angut toqoreersimavoq. Toqusumut ataataasoq 54-inik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni tigummigallarneqarpoq unnerluutigineqartussanngorlunilu. Toqusunik misissuisartoq nakorsaq suliamut atatillugu Danmarkimiit tikisinneqassaaq. Nuummi Tasiilamilu pinerluttuliornermik misissuisartut misissuinermut aamma peqataatinneqassallutik. Suliarlu suli misissuiffigineqarpoq. Altså, den formodede gerningsmand er blevet fremstillet for kredsretten, og han er i den Pinerluuteqarsimasutut pasisaq eqqartuussivimmut sassartinneqareerpoq toqutsisimasutullu unnerluutigineqarluni. Pinngitsuuneqarporli pisumullu eqqaamasaqannginnerarluni. Suliaq politiinit misissorneqarpoq, tamannalu annertuvoq misissugassarpassuaqarlunilu paasiniaasoqassammat. Aamma toqutaasup timaa misissorneqaqqaassaaq, taamaammat suliassaq annertoorujussuuvoq. Angutit marluk 49-nik 52-inillu ukiullit hashimik 4 kilomik sinneqartumik Qaqortumi eqqussuisimasutut tuniniaasimasutullu pasineqarlutik eqqartuunneqarmata eqqartuunneqartup aappaa ukiup aappaa ivillugu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqaraluartoq aappaa 52-inik ukiulik 2000 koruuniinnarnik akiligassinneqarpoq. Angut 49-nik ukiulik hashimik 4 kilomik tuniniaasimasutut eqqartuunneqarnermi saniatigut tuniniaanermi isertitaqarsimasaanik 1,5 million koruuninik arsaarneqarpoq. Annertuvoq suliaq pisariuvoq annertuutut isigivarput. Qaammaterpaaluit suliarivarput soorunami pisariummat. Paasiniaanerit annertulaarput suu. 49-nik ukiulik hashimik tuniniaanermini isertitaqarsimasaanik 1,5 million koruuninik arsaarinnassuteqarfigineqarpoq. Tassa taakkua aningaasat Danmarkimi nassiussarneqarsimapput, taava taakkua arsaarinnissutitut eqqartuussiviup aalajangerpaa arsaarinnissutaassasoq. Tamatuma saniatigut aamma biilit umiatsiallu arsaarinnissutigineqarput. Taakkua arsaarinnissutaapput aamma biilit angallaterlu. Taakkua biilit tunngatillugu Taakku isertitamininngaanniit pisiaagamik taavalu una angallat aamma arsaarinnissutigivarput. 49-nik ukiullip ukioq ataaseq affarlu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngorlugu Eqqartuussivik Kujallermi pineqaatissinneqarnera unnerluussisuniit naammagisimaarneqarpoq. Piumasaqaaterput 49 ukiulimmut piumasaqaaterput pivarput. Naammagisimaarparput suu, tassa piumasaqaaterput uppigatsigu. Suleqatigisimasaatulli pasineqartoq angut 52-inik ukiulik 2000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Ukioq ataaseq pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiitussanngortinneqarnissaa politiit piumasaqaatigigaluarpaat. Taamaammat 52-inik ukiulimmut eqqartuusut politiit naammaginagu Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqippaat. Soorunami una naammaginnginnatsigu eqqartuussiviup aalajangigaa taamaattumik Nunatta Eqqartuussivianut ingerlateqqipparput. Imartatsinni uuliamik ujaasinissaq nunatsinni innuttaasut 75 procentiisa akerliuffigigaat, pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip isumasiuisarfik HS Analyse suleqatigalugu isumasiuisitsinerani tamanna paasinarsivoq. Innuttaasut akornanni qulartoqarpoq. Imartatsinnimi uuliamik ujaasinissaq innuttaasut amerlanersaasa tassa isumasiorneqartut 75 procentiisa akerliuffigaat. Uagullu ullumi isumasiuinitsinni kisitsisit allaanerussuteqarpallaanngillat. Sikorsuit angimasinnaasaanni uuliassertarnissaa uanga akuersinnaanngilara. Navianaqaat asaruerussuartarput ilissat sikorsuillu. Taamaammat nalitsinni uuliassertoqarnissaa akuerisinnaanngilara. Uuliat atorfissaqartipparput. Soorlu allaninngaanniit tamaasa suut tamaasa tikisissavarput. Taamaattumik nunatsinni aamma misissuineq ingerlanneqarnerlu peqarpoq siunissami immaqa aat tamakkuninnga aamma qalluisoqarsinnaajumaapput atorfissaqartinneqarpat. Uagut tapersersorunnaarnikuuarput takanani avataani uuliasserteqassappat. Ulorianarami sikorsuit sarfarlu akiorneqarsinnaanngillat takanani uuliassiortut. Uuliamik ujarlernerup Issittup pinngortitaata ataqatigiinnera miluumasut aalisakkallu ulorianartorsiortissagai pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Danmarkimi generalsekretæria Gitte Seeberg isumasiuisitsisoqarasoq Radioavisimut ullumi oqarpoq. Aalisartoq aamma taamak isumaqarpoq. Qaarterisaraluaranilliinni ilaa uumaserparujussuit aamma aalisakkallu toqorarneqassapput. Ulorianarpoq. WWF-ip HS Analyse suleqatigalugu innuttaasunik isumasiuimmata aalisarfiunngitsumi piniarfiunngitsumilu uuliamik ujaasisoqarnissaa ajoriffissaqartinneqanngilaq. Uuliamillu nassaartoqariataasagaluarpat nalilersuilluaqaarnikkut aatsaat qalluisoqarsinnaanera kissaatigineqarpoq. Maannamut uuliamik nassaavissuarlu oqartoqarnikuunngimmat neriuppugut tulliani misissuisarput nassaateqarama. Nassaateqarpat immaqa taanna immaqa aalajangiiffigissallugu aatsaat tulluarumaarpoq. Imartatsinnut iliviarsuit angisuut takkukkalersimammata uuliaqarneranik misissuisoqarnissaa aamma tulluartuusorineqanngilaq. Soorunami suliffissaq perusupparput kisianni takanani ulorianarpallaaqaaq uuliasserteqassappat. Nunatsinni aalisartut piniartullu 9 procentiisa uuliassiortoqarsinnaanera isumaqatigaat innuttaasut isumaanik misissuinermi aamma paasinarsivoq. Arctic Winter Games nunatsinni aappaagu ingerlanneqartussaq massakkut piareersarlugu sulissutigineqaleruttorpoq. Arctic Winter Games aappaagu marsip arfernaniit aqqaneq-aappaat tungaanut ingerlanneqartussami timersortartut 1800 unammeqataassapput. Tamannalu pitinnagu pilersaarutit piareersaatillu Arctic Winter Games qitiusumik allaffeqarfiani sulisut qulingiluaasunit sulissutigineqaleruttorpoq. Arctic Winter Games ingerlanneqarnerani inuit 1500 nammineq kajumissutsiminnik suleqataajussat pisariaqartinneqassapput. Taakkulu ataqatigiissaarnissaat nassaarinissaallu aaqqissuussinermi qitiulluinnassaaq. Aappaagumullu Arctic Winter Gameseqartoqarnissaanut nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut 120 missaanniittut peqatigalugit piareersaasoqaleruttorpoq. Nuummi Arctic Winter Gamesip qitiusumik allaffeqarfiani sulisut qamani pilersaarusiornerit ataqatigiissaarinerillu ulapputigileruttorpaat kisimiinngillalli. Allerede nu har vi mange frivillige. Tassa massakkut namminneq kajumissutsiminnik sulisut pikkoreqisut amerlatsereerput qujamasuutigeqaagullu. Namminneq kajumissutsiminnik sulisut massakkumut 120 missaaniipput. De arrangerer, de organiserer, de sikrer. Pilersaarusiorput aaqqissuussillutik soorlu assersuutigalugu ilai volleyballimut tunngasunik tamakkiisumik aaqqissuutissavaat, taava peqatigiiffiit volleyballimut tunngassuteqartut attaveqarfigisassavaat, timersortarfiit takusassallugit piumasaqaatillu tamakkiisut malinneqarnersut qulakkiissallugu. Tassa ataatsimiititaliat ataasiakkaat assigiinngitsunik suliassaqartarput. Arctic Winter Gamesimi namminneq piumassutsiminnik sulisut uani illumi aappaluttumik qitiusumik allaffeqarfeqassapput. Illorlu AWG Volunteer Centerimik taaguuteqartussaq aprilimi ammassaaq. Namminersorlutik Oqartussat aamma Kommuneqarfik Sermersooq katillutik 46 million koruunit qaangerlugit aningaasaliipput. Saniatigut suliffeqarfiit aningaasaliisut arlaatigullu ikiuerusuttut arlaqalereerput. Sulili aningaasaleerusuttut amerlanerit pisariaqartinneqarput. Så selvfølgelig har vi lavet et stort stykke arbejde med at hente sponsorater, også fordi der var et underskud. Soorunami amigartoorut matuniarlugu sponsorinik pissarsiorluta annertuumik suliniuteqarnikuuvugut. Suli anguniagarput tamakkiisumik angunngilarput kisianni angujartorparput. Ilanngutassiamut atatillugu Arctic Winter Gamesimi pisortap tullia Arnakuluk Juul Kleist pulaartigaarput. Siullermillu aperaarput kajumissutsiminnik ikiuuttussat 1500-nik ikinnerunngitsut qanoq pissarsiariniarneqassanersut akivorlu. Tassa Malene Abelsenip oqaatigisaattut maannakkumut pissarsiareerpagut taakkua siulliit pisariaqartitagut imatut eqqarsaatigalugu, maannakkuminngaanniit ila qangali aallartippoq piareersarnerput. Maannakkullu ataatsimiititaliat 60 missaanniittut sulilernikuupput. Sulilluarlutillu piareersaallutik assigiinngitsut isumagisassat taakkua suliarilereerpaat. Ataatsimiititaliallu taakkua 60 missaanniittut tamarmik siulittaasoqarlutillu, siulittaasup tullia taavalu ilai amerlanerupput ikinnerullutillu aallartillutik. Taamaattumik taakkua sulilereerput pissarsiarinikuuagut kisianni taassuma saniatigut soorunalimi inuit amerlanerpaat pisariaqartissavagut sapaatip akunnera taanna unammiuaarnerit ingerlaneranni suleqataasussat. Taakkua ilaatigut aaqqissuussanik assigiinngitsunik taamatut kaammattuilluta peqataaqqusilluta pissarsiariniarumaarpagut, ilinniarfeqarfiit assigiinngitsut pulaarlugit suliffeqarfiillu isumaqatigiissuteqarfigalugit. Qujanartumillu maannamut soqutiginnittut amerlasoorujussuupput. Ikiuuttussanuku sulerisussat? Sorpassuarnik suliaqartussaapput. Tassa imaappoq inuit 2000 taamatut tikissapput. Nuummiissapput sapaatip akunneri missaanni. Taakkualu tamarmik nerisaqarnissaat, angallanneqarnissaat, isumagineqarnissaat assigiinngitsutigut isumagineqassapput. Aamma unamminerit, unammiuaarnerit assigiinngitsorpassuit ingerlanneqarneranni taamatut nammineq kajumissutsiminnik suliaqartut sorpassuarnik akisussaaffeqassapput ingerlatsinermullu qitiulluinnaqqissaarlutik. Piumasaqaatitaqarpa ikiuuttussanut? Tassa apeqqutaalluni suliassaq taanna sunaanersoq, suliassat assigiinngitsorpassuugamik. Soorlu oqaatsit tungaatigut, oqaatsit tuluttut, oqaatsit taakkua atorneqassapput. Kisianni imaanngilaq tuluttoorsinnaanngikkuit taava suleqataasinnaanngilatit. Tassa apeqqutaalluni suliassat una, suliarissanerit pisinnaasatillu suunersut, suliassannik nassaarumaarpugut. Taamaattumik oqartarpugut inuit assigiinngitsorpassuit kikkulluunniit pisariaqartippagut taavalu aamma pikkorissarnissaq eqqarsaatigalugu soorlu tuluttut immaqa oqalussinnaanngikkuit pikkorissarneqarsinnaaneq periarfissaavoq assigiinngitsutigullu pikkorissarnissaq ineriartornissarlu taanna. Arctic Winter Gamesimi aaqqissuussinermi pisortap tullia Arnakuluk Juul Kleist, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Erinarsornermik piginnaasalik maannakkut sammissavarput. Nunatsinni erinarsornermik piginnaasallit ilaqqipput Tilma Kaisdóttir Lyberth, 19 ukiulik, Affarmik Islandimiusoq siullermeerluni Islandimi nipilersornermik piginnaasalinni unammeqataasoq oqaloqatigaarput. Una arnaq takornartaanngitsoq erinnaminik tupaallatsitilavissorpoq. Arnaq tassaavoq Thelma Karlsdóttir Lyberth, 19-inik ukiulik, affarmik islandermiuvoq Qaqortuminngaanneerlunilu. Siullermeerluni Islandimi nipilersornermi piginnaasallit unammisinneqarmata Iceland Got Talentimi peqataavoq. Scenemukarlungalu sajukuluulertarama. Piginnaasat avammut saqqummiunnissaat unamminarsinnaasartoq Thelmap erinarsukkani ullut pingasut ingerlanerinnaani suliarisimavaa. Thelmalu Islandimi nipilersornermik unamminermini peqataanermini inuttut namminneq anguniagaqarsimavoq. Scenemi tusarnaartitsinissamut ilami kisimiinnermi annilaanganeq qaangerniarnissaa, annilaanganeq taanna nuannersunngortinniarlugu. Ajunngitsutullu ajortutuunngitsoq. Annilaangajuaannarsimavunga tusarnaartitsigaangama ukiut qassit taamaannikuullunga. Taanna aamma inuttut assut ajugaaffigivara. Islandimilu nammineq guitarilerluni taalliaminik erinarsorami takuneqarsinnaasutut dommeriniit isiginnaartuniillu tupaallatsitserujussuarpoq. Naliliisartullu aamma tupaallanngitsuunngillat, unammeqqinnissaminnullu ingerlaqqippoq. A big fat yes from me. Ja, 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 ja. Fuldstændig 100 procent ja. Jeg siger også ja. Du har en fire ja. Misileeqqaarluni ingerlaqqinnera assut upperiminaatippara. Kisianni aamma nuannerluni. Misigisaq iluamik nassuiarsinnaanngilara, immaqa nammineq misigeqqaartissaagami. Kisianni nuanneqaaq, tupinnaqaaq. Nuummi Thelma naapikkatsigu malugisinnaavarput ilisimaneqalereersimasoq. Tiguartinnartumillu erinarsornera nuannarineqarlualereersimavoq. Naa, uummaaq qisuariaatai nuanningaarmat assut tupinnarpoq. Ilimagivinngikkaluarakku inuit ingammik kalaallit, kalaaleqatikka taama nuannertigisumik qisuariaateqassasut. Taannartaatigut aamma qujassutissaqaqaanga kalaaleqatinnut. Thelmap saqqummerniarnissaminut imminut unamminini ajugaaffigaa. Angivara. Ilukkut assut ajugaavunga. Iluamik aamma nassuiaqqissinnaanngilara qanoq misigisimanersoq, kisianni assut misigisaq nuannerpoq. Thelmali suli unammilligassaqarpoq, tassami semifinalimut angunnissaminut suli periarfissaqarami. Thelma Karlsdóttir Lyberth finalimut angutissaguni nunatsinniit SMS-ikkut tapersersuilluni taasoqarsinnaassaaq, tamannali kingusinnerusukkut avammut nalunaarutigineqarumaarpoq. Pituffimmi ukiut 47 matuma siorna ajutoortoqarneratigut ajutoorfiusimasumi raatiup qinngorneranik navianartunik annertuunik mingutsitsisoqarpoq. Tamannalu, imaluunniit tamatumalu kinguneranik danskit naalakkersuisui isertuusseriaraluarput. Pisorlu pillugu maanna filmiliortoqarpoq. Januar 21-ani 1968. Amerikamiut timmisartorsuat qaartartumik nassataqartoq Pituffiup eqqaani nakkarpoq. Atomimillu qaartartuliat timmisartumiittut raatiup qinngualanertallit nakkarfiusumi annertuumik siaruaallutik. Historien har jo alle de her ingredienser til at være, til sådan en rigtig stor. Oqaluttuallu filmiliarinissaanut imassaqarluareerpoq. Tassami timmisartup nakkarnera qaartartut atomitallit naalagaaffiup isertortumik paasiniaasartui Amerikamiullu qallunaanik isertortumik tusarnaartarsimanerinik imaqarpoq. Magnus Schmidt. Tusagassiortulli Poul Brinkip ukiorpassuit qaangiummata pisoq pillugu qaqilerilluni aallartippoq. Hvis nogle tidligere Thulearbejdere mener at være blevet syge på grund af plutoniumsforgiftning, så er Østjyllands Radios telefoner åbne fra nu af. Paasisanilu tupaallaatigerujussuarpai. Over 100 Thulearbejdere er døde. Filmen hedder Idealisten, fordi hovedpersonen er journalisten Poul Filmi Idealistenimik taaguuserneqarpoq, tassa anguniagartooq pissutigalugu tusagassiortoq Poul Brink ukiut qulit ingerlanerani pisoq pillugu qaqilerisimammat. Qaqilerinermimi pissaanillit qanoq pissaanerminnik atornerluisimanerat innuttaasunut paasineqarnissaa pisussaaffigisutut misigisimavaa. Vi har sagt, at vi ikke mener, at Danmark bør have disse våben, og Pisortatigummi Danmark atomitalinnik sakkussiaqarfiunngilaq. Selvfølgelig er der ikke nogen hemmelig aftale. Taamaammat timmisartoq Brintimik qaartartoqarsimanera qallunaat naalakkersuisuisa ajornartorsiutigaat. Det gør mig altid nysgerrig, når folk hemmeligholder ting eller lyver. Inuit isertuussaqartillugit sallutillugilluunniit tamatigut alapernaasilertarpunga. Taamaammat ataatsimoorluta oqaluttuarisaanitsinni kapitali una kanngutsaatsuliorfioqisoq oqaluttuarissallugu soqutiginarpoq. Pituffimmi saleeqataasimasorpassuit ukiut qaangiutereermata nappaassuarmik kræfteqalertarsimapput. Poul Brinkili aamma allamik paasisaqarpoq. De har holdt kæft om en brintbombe på havbunden i mere end 20 år. Hvad fanden i helvede har de så ikke også holdt kæft? Immammi naqqani suli qaartartoqarsinnaavoq. Så er det rene kaos. Det er jo vildt provokerende. Altså, suli immami qaartartoqarsimasinnaanissaata qularnarnera kissaamminarporluunniit Amerikamiumimmi nunami tikeraakkaminni ajutoorsimatillugit nammineerlutik saliinissaat pisariaqarluinnarpoq. Don't forget, you're up against the government of the United States. Filmi Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu aprilip qulingiluaani takuteqqaarneqassaaq, aamma nunatsinni, tassa Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu takutinneqassalluni. Tassalu Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat taakkuupput KNR.gl-imi KNR-ip nutaarsiassaatai aamma malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunnginniarisi.